Plant ni. Heitio hwn. Ti'n recordio wan? Do, da ni'n recordio rwan, da. Oce. Pam bod chi'n cysau hwn? Achos, fi'n meddwl bod o wedi gweithio o gwbl. Syniad o gen i'n ymhen o'n wedi gweithio allan yn iawn. Syniad i fod oedd rhyw fath o agency fysa rhieni yn gallu mynd ato fo i llogi plant am y dydd, oherwydd bod nhw'n teimlo bod i plant nhw hunan byth yn gwerthorogi lle oedden nhw'n cael mynd ar dyddi allan. Dwi'n ni weld o enw ie. Hwn fydd y tro cyntaf i weld hwn. Yep. Da chi'n mynd o'r lan eis eleni? Wel, pam ddim mynd â plant ni efo chi? Boed yn bythefnos mewn gwlad Dramâu neu dim ond diwrnod hamddenol yn ymweld â perthynas oedrannus, newch yn achlysur arbennig efo plant ni! Gyda oedrans yn ymestyn o 8 i 40, da chi'n siŵr o wirioni ar plant ni! Dwi dal yn meddwl yn gweithio da, ond dwi wedi amlwg gweld o dy ben di. Wel, dwi'n gwybod os di pobl yn mynd i ddall be oedd syniad y joc. Confusing oedd, dwi'n meddwl, plant ni, ti jyst yn siŵr iawn, wyt ti'n heirio dy blant di allan, ta ti'n cymryd plant rwy'n arall, neu... Ie, ddylsyn wedi gael enw gwahanol i'r asiantaeth, rili. Gafon ni lyflu o day out. Diolch i plant ni. Felly, peidiwch â goedi. Da chi'n mynd o'r lan eis, ewch â plant ni efo chi. Mae'r plant ni gyd yn berchen yr basbot llawn ac yn cario marc barcud perthnasol. All plant ni.com ddim gorantyn na fydd un neu'r cwbl o'r plant yn teimlo'n sal ar hynny hir. Bryn canol ddim yn bit o ffis. Nawn ni ddechrau gyfres 5 efo hwnna. Ia. Plant ni, oedd hwnna. Ie.